بسم الله، الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri saabu, iri farhã, iri biney kaanu, iri si bay ba mate kaŋ iri ga ne. Wo cacaraw boŋ, Fadilatu Sheikh Abubakar Saad Abiyanso, nasiha kaŋ a te iri se, a n'iri farhandi hala manti moso a n'iri biney kaanandi. Ay ga araŋ seedandi, talka no kaŋ go nga bonkooni hinka banda, iri n'a burcinandi hunkuna. A saabu borey se da wo-din ga. Suuji no kaŋ go gubu hinka game ra. Hunkuna me iri n'a burcinandi, nga mo te bonkooni. Alhamdulillah, Irkoy Taala ma albarka daŋ a aloomaro ga. Irkoy Taala ma batu a ma gaahamo saalam da baani. Irkoy diya albarka. A n'iri mo hayandi jabalun minal jibali. Sheikh Ibrahim Inyas, a n'iri mo hayandi a boŋ. To, iri wo manti mo du wo-din ra no iri ga furo, hambara iri ga talhis kayna te a ra. Borey ma bay ifo ka Sheikh Ibrahim no beera wo. Zarmay no ga ne moodabal, wala hiila, wala damfara, wala kumbiya, kumbiya fo day kaŋ borey ga ci, a si boro beerandi. Ba a na ni sambu, nga day no ga ye ka ni zeeri, bora kulu kaŋ game ra a na ni za, i di nin, i game ra no a ga ni zeeri, i ma ni fonnay. Hiila nda zamba, da adamayzey lakkaley fooru nd'a yaŋ, nangu kulu no a si konda alsilaama. Ni bumbo boŋ day no ni go ga dabari zaari. To, boro kulu kaŋ ga ba nga ma beeri Irkoy addiina ra, ma dondon nda Sheikh Ibrahim yaŋ. Hari hinka no Sheikh Ibrahima, a na borey yaŋ ka koy ihinza. Ijina Sheikh Ibrahima, a na Irkoy bay bayyaŋ hakiikante. Ihinkanta, a na annabi bay bayyaŋ hakiikante. Ihinzanta, a ba annabi baakasinay kaŋ i si hin ka misaalo ci. Wallahi, ya-cine no Sheikh Ibrahim te ka beeri kaŋ naŋ hunkuna nangu kulu kaŋ alsilaamataray ga ceedandi, ni koy ni ga di Sheikh Ibrahim ma. Wallahi, manti hiila no, manti damfara no. Zama hiila nda damfara wo gonda me no. Araŋ mana di gondi safari neera ko teeyaŋ da ba gondi no ga ni wi. Da neera ko safari teeyaŋ no araŋ go nga ma ga tona ma kaati jama game ra. Hiila no. To, alhamdulillah, a se no Sheikh Ibrahim, a ga kalimaati yaŋ ci kaŋ a ga furo adamayze bine ra. Ba boro no araŋ di da a ne nga ga ba Sheikh Ibrahim, araŋ di addiina wo, bora go ga korto, wallahi manti Sheikh Ibrahim baako no. Zama Sheikh Ibrahim na bora kulu daŋ seeda, a ne, fa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu, fa Taha imami mustanidi al aqwa. Nga wo nga seeda kaŋ Irkoy wo koy folloŋ no, la rabba gayruhu, kulu si no kala Irkoy. Yaadin ga manti nga bumbo, annabi bumbo a mana to nda Irkoy nangu do. Kulu a ne fa Taha imami, nga jine fura, kaŋ nga dondon nda, kaŋ ka ci nga tuujiyaŋ do gaabikoono, kaŋ boro kulu kaŋ tuuji a ga si kaŋ, nga ka ci annabi Muhammadu. Wo sabbay se Sheikh Ibrahim, a na nduɲɲa seedandi baakasina kaŋ go nga nda annabi Muhammadu Rasulullah. Sayrul kalbi ra, wala Sheikh Ibrahim ne, bayti jine hinka no afa go diiwaano ra kaŋ ra a ga ne borey se kaŋ fa asartu hubbal Mustafa, kulu a ne duna gayrihi, kulu a ne walaw Umma Kulsumin, walaw kana Maryama. Mate kaŋ cine Irkoy diya alayhi salatu wassalam, a gonda ize way, hususan Fatima radiyallahu anha. Wala boro kulu kaŋ araŋ di no a izey ra gonda boro kaŋ a ga baaray baakasinay sanda Sheikh Ibrahim gonda ize boobo. Amma Ummu Kulsum nda Maryam wo, i baakasina, bora kulu na bay kaŋ wallahi a go Sheikh Ibrahim fundo ra hala a bangay a zahiro ra. To, amma kaŋ a ka ga to Irkoy diya do, a ne wallahi nga ba Irkoy diya Muhammadu Rasulullah. Ba day nga ize way hinka din kaŋ borey go ga miila baakasina, i go ga fonnay nga ra din, wallahi nga ba Irkoy diya ga bisa. A se no a ne fa wakati wa sa'ati saraftu li zikrihi. Lokaci kulu kaŋ Irkoy na nga no, Leera kulu kaŋ Irkoy na nga no, minti kulu kaŋ Irkoy na nga no, nga na barka daŋ Annabi filla ra. Manti Irkoy dira nga malaa'ikey ne ngey sinda muraadu kulu kala Annabi ga salaati daŋ yaŋ. Cheikh Ibrahim ne lokaci kulu kaŋ Irkoy na nga no, nga mo na daŋ a ra. Salatan wa madhan minhu kad sirtu daylama. Nga ma salaati daŋ Annabi ga, nga ma Annabi sifa. Wo-din no naŋ nga barka te boro jeero. Manti hay kulu kaŋ no nda, manti hiila no, manti zamba no, manti borey amaana ŋwaayaŋ no. A se no a ne, tawalla Rasulillahi amri, falam yazal yusa'iduni dahri, fasirtu mumajjada. Annabi Muhammadu Rasulullah. Nga no yillakasinay nga wane miso ga, falam yazal yusa'iduni. Annabi mana fay a go ga nga gaabandi. Boro kaŋ i ne Annabi go ga gaabandi, doole no fasirtu mumajjada. A ga barka te boro jeero, boro suubanante, zama bora kaŋ go ga gaabando din, nga no ga ti boro kulu kaŋ ga boro gaabandi. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. A bayti jinda kaŋ iri ga banandi nd'a. A ne iri se alkawli no nga sambu nga nda Irkoy Diya Muhammadu Rasulullah. Lakal ahdu minni ya Rasulu, fa innani uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu. Alkawli ne laka, Annabi, ni se. Al ahd, alkawli, minni, kaŋ fun ay do Cheikh Ibrahim, fa innani uhibbuka. Ay wo ay ga ba nin. Baakasina, a ne, hatta nga aloomaro me a me ra, hina fil qabri udfanu. Kala i ma nga daŋ nga saara ra, nga nda Annabi baakasina si kosu. To, boro wo, mate no a ga te ka kayna? Boro kaŋ ni ga kaynandi, wallahi nga no ga kayna. Bora gunde a ga manna no kayna kayna, mate kaŋ day araŋ ga bay, da i na galaasi gisi wayna ra, kaŋ guna, i mo ka day ka guna, kayna shay'an fa shay'an, kala da i di i si du hay kulu. Wallahi yaadin cine no. Zama da boro fo no ga boro no darza, doŋ kulu boro yaŋ nda Cheikh Ibrahim boro kulu si kaŋ, doŋ kulu i ma go nduɲɲa ra, mana i ma. I taray. To, Irkoy Taala ma iri fahamandi. Addiina wo, wallahi, Irkoy se no boro ga boro du. Ni ma du Irkoy yadda. Irkoy yadda, i si a ceeci nda boro fo baaba wow, i si a ceeci nda boro fo alfaga wow, i si a ceeci nda boro fo seeku wow. Irkoy yadda, i ga a ceeci no hari banda kaŋ ni na farilley no ga ban. Mate kaŋ Irkoy Taala na ci, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Da ni ga ba ma ba, Irkoy ma ba nin. No farilley, zama nga wo da ni mana i no, gurzugay no go ga ni batu. Da ni n'i no ka ban, falillahi alhamdu, Irkoy ne to, hay fo neeya kaŋ a ga ye ka ni sambu ka maanandi nga Irkoy kala nga ma ba nin. Ifo no haya? Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya. Kulu a ne bin nawafili. Manti nda boro fo baaba wow fa, manti nda boro fo alfaga wow, manti nda taari boro fo ga, naafila no ni ga te zikiri wane. A boŋ mo no ay ga ba iri ma salaŋ. Boro ma ka ga zikiri, hususan goyo kaŋ Cheikh Ibrahim yaŋ te, da waŋ kaŋ ga i na ngey taalibey daŋ. To, hayey wo ngey se no i ga ne naafila. Irkoy mo ne, hadiisil kudusi ra, bannya si fay farilley nooyaŋ banda, zama farilley wo, waŋ kaŋ go nga nda a game ra, da a mana i no, gurzugay no go ga a batu. Amma da a ga ba nga Irkoy bumbo ma ba nga ka tonton, kulu a ma si fay farilley nooyaŋ banda, a ga naafiley boobandi. Irkoy ne a si fay a ga i boobandi, hatta uhibbahu, kala nga Irkoy ma ba a. Irkoy ne, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha. Kala a to nangu kaŋ Irkoy Taala ne, wala in sa'alani la u'tiyannahu, wala in ista'azani la u'izannahu. Ya-cine no Irkoy waliyey ga te, i ma ne ngey du Irkoy do hay fo, boro kaŋ manti Irkoy waliyo no i ga taari. Irkoy mo na alkawli sambu, da ni na farilley no, ni na naafiley boobandi, ni si fay ni g'i boobandi, a ga to sharti kaŋ nga Irkoy ga ba nin, da nga ga ba nin, nga no ga te ni se maayaŋ kaŋ ni ga maa nd'a. Nga no ga te ni se diyaŋ kaŋ ni ga di nd'a. Nga no ga te ni se ce kaŋ ni ga dira nd'a. Hadiisa ra, ya-cine no go no zaahiran. Irkoy ne, manti wo-din hinne, wala in sa'alani, da day bora n'ay ŋwaaray ka ne ay Irkoy te, la u'tiyannahu, haya kaŋ a ne ay ma te, ay ga a te. Kun fa yakun no kaŋ i ne, Cheikh Ibrahim ne, go nga se. A si duwa, manti a na goy te, ifo no ga a ganja? Kad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. Ya-cine no a ci. To, kaŋ i ga ba ngey ma ammey kaŋ yaŋ manti wo damfara ngey m'i hiila. Ba kad khassani i na kaame. I ne Cheikh Ibrahim ne nga gonda kun fa yakunu. I dinya kaŋ a ne kad khassani. Hakiiki i n'ay caca, manil mukhassis? May ka caca? Irkoy. To, i na Irkoy ka, i ne Cheikh Ibrahim ne nga gonda kun fa yakunu. Te a ma te. Irkoy mo ne da nga bannya nga bar ga ba da ne nga ma te nga ga te. Wala si yaadin no? To, kulu kaŋ i ga ba i ma damfara, ngey ma ammey hiila. A se no iri ne hiila nda damfara. A ga hima day wala-wala izey din kaŋ yaŋ ka habey ra, i ma boro way cene daŋ ka ngey boŋ sasare, i ma furo bindo ra. I ma sintin ka kar-kar, i caley ga no ga ka ga daŋ. Ni saabu kaŋ go ga bisa miila boro fo no, i ma ka, i ma ne a ŋwa, i ma ka ga no a se. A ma ye ga daŋ, i ma ne a ŋwa, i ka ga no a se, ni kaŋ go ga bisa miila hala manti hangasin no mo ma ka. I ma care hiili hiili, i ma ni nooro ta, i ma koy ngey ganda ga. To, ya-cine no damfaray ze. Amma cimo, da manti nga, boro kulu kaŋ na Irkoy gana ganayaŋ cimi-cimi, Irkoy na alkawli sambu kaŋ da ni ne nga ma te, nga ga a te. Hay kulu kaŋ ni ne nga ma si a te, nga si a te. Maana ci wala in ista'azani, da a di ay ga ka ne nga ma si ya-cine te, wallahi nga si a te. Yaadin no Irkoy Taala ci. To, a se no Cheikh Ibrahim ne, kad hakiika, Irkoy na nga cacar bil ilmi da beeray, wa tasrifi da barbaryaŋ. Adamayze wala marje kaŋ ra Cheikh Ibrahim windi nduɲɲa ra. A ne, in kultu, da nga ne, kun hari se te, yakun a ga te, bila taswifi, kaŋ manti nda gayyaŋ. Irkoy no a ne nga cacar da, ifo se i na Irkoy ka? Ka ne nga no na nga boŋ no. Boro ga ni boŋ no. A se no a kande bora kaŋ na nga no me. Bora mo na alkawli sambu kaŋ boro kulu kaŋ na naafila boobandi kala a to nangu kaŋ ga baara, da bora ne nga ma te, nga ga te. To, may no ga a ganji? To, boro kaŋ ga ba ni ma du Irkoy yadda, hayo wo day kaŋ ga i go ga araŋ hawfunandi, i na barkata araŋ se Seeku ganayaŋ, wallahi manti Seeku ganayaŋ no. Allahu akbar. Hay kaŋ ga cabe araŋ se manti Seeku ganayaŋ no. Seeku kulu gonda maa kaŋ go a se. Iri jine kulu beero day, Sheikh Ahmad Tijani, radiyallahu ta'ala anhu wa ardana wa anna bihi, amin. Manti a wa Sheikh Ahmad Tijani. To, Sheikh Ahmad Tijani sin tatuwa kaŋ ra wo ne Sheikh Ahmad Tijani, Sheikh Ahmad Tijani. To, man ganayaŋ wo, wala astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nga da no barka te Sheikh Ahmad Tijani. Ay ga Irkoy yaafa ceeci, afo. Ay ga Irkoy yaafa ceeci. Irkoy, ay yaafa. Irkoy, ay yaafa. Astagfirullah maana. Sheikh Ahmad Tijani ganayaŋ wo da ne. Ne, iri wo go ga sikka ni lakkalo ra bumbo no, manti ni bayra. Da day ni wo astagfirullah, nga ga ci Sheikh Ahmad Tijani ganayaŋ, wallahi. Ana ara an nazhaba bihi ila mustashfiyat al-uqul. Danga hala bi ga ne beeray kooni no, wala jaahil no, wala sheekh no, ha'a, i ma konda ka ba no ka lakkalo guna. Allahu akbar. Amin. Wala la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nga ga ci Sheikh Ahmad Tijani ganayaŋo. Ni yadda astagfirullah ga boori. Ni yadda la ilaha illallah ga boori. Zama se Sheikh Ahmad Tijani ne i ma te no ga harramandi. Su'al. Amma me, sohõ day ni yadda a si boori, ma ne ni cafar. Zama ni bumbo ga yadda kaŋ ni cafar, zama Irkoy ne a ga boori ni ma te. Ihinka kulu. To, sohõ zama se Sheikh Ahmad Tijani mo ne i ma te, nga no harramtara kuranta no. Irkoy boro hanney mo, Irkoy ne da nga n'i daŋ laabo ra, jingar no i ga kayandi, i ma zakka no, i ma borey yaamar nda gomni. Boro kaŋ ne ka ga ne, ni koyo ma ni yaafa, ka ga ne la ilaha illallah, ifo no a ga ni yaamar nd'a? Gomni. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar, walillahi aqibatul umur. Ya-cine no Irkoy Taala ci. Boro hanney wo kay, da nga kand'ey i aloomarey ra laabo banda daaro boŋ, nga n'i tabbatandi a boori, jingar no i ga kayandi. I ma zakka no, i ma alsilaamey yaamar nda gomni. A se no Seex Ahmad Tijaani yaŋ, i baafuna ra kaŋ i na jingar kayandi, a se no a ne nga wirdo sharto, ni ma jingar te jama ra. Ma zakka ka, kulu a ne ma ka ka yaafa ceeci ni koyo ga, ma salaati daŋ ni annabo ga, ma la ilaha illallah. Da wane wo da day no ga konda iri jahannama, wallahi iri naanaya. Kulu Irkoy na ni day no. Iri ga bay mo wallahi wane si konda iri jahannama. Wallahi la ilaha illallah, da a mana boro daŋ aljanna, a si ni daŋ jahannama. Kalima no kaŋ borey go ga fooru nd'a no ga ba ngey ma borey hiila kaŋ i te cafey ga. La ilaha illallah no boro ga furo nda alsilaamataray. Hasaraw kulu kaŋ ni te, han kaŋ hane ni yadda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne taali kulu kaŋ ni te banda no kulu tun ga zeeri. Ba afolloŋ si no. Wallahi, ba ni mana jingar da ni fundo, kuma han ni kwaara wala ka jingar ni yadda nda wane, ni ga furo aljanna. Malayka kulu si hin ka fun ni nda aljanna game ra. Wane da no ga ye ka boro cafarandi koyne. Borey ma goy da ngey lakkaley. Kalima kaŋ i ne boro ga furo nda alsilaamataray, nga no ga ye ka boro te cafari. Ni go ga maara iri mayey ra ciine ga zaari ga. Iri go ga yeeti miraran. Borey kaŋ yaŋ ni go ga taari ka ne ni go ga dondon salafu salihey. Annabi sahaabey mana ne kala umirna an nahkuma biz-zawahiri wallahu yatawalla sarair. Ngey wo, ngey sahaabey. Annabi waati boro kaŋ na taali te, Kur'aani no ga zumbu ka ne taalo kaŋ a te ne, annabi ma ciiti a se taalo boŋ. Amma sohõ wahayi si ga zumbu sahaabey ra ba afolloŋ boŋ. Umirna, i na ngey yaamar no, an nahkuma biz-zawahir. Ngey ma ciiti nda haya kaŋ bangay ngey se kaŋ bora go ga te. Wallahu yatawalla sarair. Irkoy no ga borey gundey yillakasinay, hay kulu kaŋ bora go ga gunde ka te, Irkoy no ga a bay. Amma ngey wo, waŋ kaŋ bangay ngey se, nga no Irkoy ne ngey ma ciiti nd'a. To, sohõ ni go ga ma bora, a bangay ni se, ni ga tabbatandi jingarko no. Ni ga tabbatandi meehaw handu folloŋ no ni nda a go ga meehaw. Da a du mo, hajji handu follonka ra no araŋ kulu go ga koy da araŋ gonda. Ni go ga di a muraadey kulu, ni go ga ma mayo ra ciine ga zaari ga, a go ga bangay ni se kalima kaŋ annabi ne bisa kalimey kulu, la ilaha illallah. Ni go ga ma a ra bora mayo ra. Wane kulu ni wanji ka ciiti a se da waŋ kaŋ ni ma, ma taara ga ka ne seeku no a go ga gana. Ma taara ga ka ne saaray no a go ga gana. Ma taara ga ka ne waliyey no a go ga gana. Ni go ga ne way Irkoy yadda no ni go ga ceeci nda wane. Man no ni ga du a? Hayhaata, wallahi Irkoy yadda i ba da ni ga ceeci nd'a. Manci taari, manci hiili, manci boro fo ga hawari. Wo-din sabbay se nasihatun minni ilaykum, nasiha kaŋ iri ga te iri boŋ se. Iri bumbo go a ra, da araŋ kaŋ go ga hangan iri se, boro kulu ma koy, ni ma hanse nin da ni koyo kaŋ na ni taka game ra. Boro kulu ma si daŋ ni lakkalo ra kaŋ boro fo na maagaaru daŋ ni ga, wala ni leebandi, wala haw ni ga, nga no ga ni goyo sara, a sinda aljanna, a sinda nuune. Koyo kaŋ se ni go ga goyo ga bay goy kaŋ ni go ga te. A go ga hantum, a ga batu, a ga ni caba. Naŋ a ma ni wow ni go ga Irkoy zikiri. Kayando hane wo ni a ga kande nga tirey ra, ni mo ma kande Irkoy zikiri. Wallahi. Ni ma kande susubay ga astagfirullah boŋ 100. Annabi mana zunubi te, a si a te, amma a n'iri yaamar ka ne iri ma yaafa ceeci, iri ma du ga diya Irkoy ga, zama nga annabi, fi kulli yawmin fil warra 70 marra, fil warra 100 marra. Istigfar. La ilaha illallah, annabi ci a bakacaro ra kaŋ boro kulu kaŋ na boŋ 100 te hana ra, nga no a te ga si hana din. Boro kulu si kande sufura kaŋ dumo a ga kande alaahara, kala boro kaŋ ci boŋ 100 wala bora ci ga ba boŋ 100. Man ga haya kaŋ iri go ga te kaŋ ga ti seeku ganayaŋo? Ha? Wala seeku n'iri yaamar day gomney wo boŋ, iri ma ne a se koy gana iri si yadda? Ha, wo-din iri te iri boŋ ibareyaŋ no a ma. Irkoy mo ne, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Araŋ alsilaamey, wa care yaamar, wa care gaakasinay, hay kulu kaŋ gomni goy boŋ no. Boro kulu si no kaŋ na ni cabe gomni, ka ne boro filaana, ni wo adamayze no. Nin da ni koyo waati kulu ma si fay, ni go ga yaafa ceeci. Annabi ne, at-ta'ibu mina zambi kaman la zamba lahu. Boro kulu kaŋ ga tuubi ka furo nga zunubey ga, Irkoy diya ne sanda day a si ga zunubi te no. To, dottijo kaŋ ne ka ka yaafa ceeci ni koyo ga. Ay na araŋ hã da Irkoy a mana ta'awanu te ni se, alal birri wat taqwa. A na candi, a na gaakasinay te ni se Irkoy se boŋ dumiyaŋ boŋ, Irkoy humburkumay boŋ. Irkoy ne, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wa si care gaakasinay zunubi teeyaŋ nda hirri daaray boŋ. Ifo ga ti zunubi teeyaŋ nda hirri daaray? Boro fo no ka gar araŋ go ga wazifa, araŋ go ga haylalla. A na ceeci jarga, ni mana bay haya din bida no. Ni mana bay munkar no, ni mana bay jahannama no, ni mana bay shirku no, ni mana bay boro fo no i go ga gana. No, boro fo gana no, wo, ni di Irkoy no ay ga bay ma gana bo. Alhaali ga ni kaŋ na te bay haŋ kaŋ ni go ga te, astagfirullah, salatu ala nabi, la ilaha illallah. Day, seytaani na a gaakasinay a du nin. To goro, lokaco kaŋ ra ni goro ka ne, Irkoy yaafa, Irkoy yaafa, Irkoy. Lokaco din ra day no ni goro ka boro fo baabo wo ma zunubo hantum ni se. Manti ni ne ni goro windo ra nanta, billahi lazi lokaco kaŋ ni goro ka Irkoy yaafa ceeci no ni goro ka boro fo wo zunubo hantum ni se mo. A sabbay se boro kulu ma kookari, ni ma adilay ni fundo se, ma kookari ka Irkoy ceeci nda ni goyey. Iri borey kaŋ yaŋ go ga kosomu care ga nduɲɲa wo boŋ, wallahi ba afo si aljanna dabari, ba afo si nuuna dabari. Boro kulu kaŋ manti nasiha ra a ne ni se ga ka te goy ne kaŋ da ni na te a ga ni daŋ aljanna. To, kulu si hangan a se, a ga taari no. Cheikh Ahmad Tijani wo mana ne boro kulu se ka koy furo aljanna. Goy no a ne a ma te, da ni na goyo te ni bu a boŋ kulu ni ga furo aljanna. Wane mo hari no kaŋ sariya n'a tabbatandi. Aljanna izey mo, da Irkoy ga i barka, fa ni'ma ajrul amilina. Ma dalla wo barka, kay banaw no, amma goy teerey se. Mate kaŋ da hando bu goy teerey koy ta kay bana. Sohõ da hando bu ni mana goy ni koy ban, da ni te saayi, i ma ni nasiha, i ma ne ni ba si ne. Da ni mana te saayi boobo, ni ga ni dira nda. Wallahi, i ga ni kala da ni mana goy. To, Irkoy ma iri arzaka, ba alaahara, wallahi, goy teerey no Irkoy ga ban. Jaza'an bima kanu ya'maluna. Sunna fo ra yaktibuna. Goyo kaŋ araŋ te za araŋ mana ka ne no. Irkoy ma naŋ iri ma goy, Irkoy se iri ma te, Irkoy se iri ma naŋ Irkoy se. Boro kulu ma kookari ni ma hanse ni nda ni Koyo game, ma si kula nda maagaaru kaŋ i daŋ ni ga taari boŋ. Irkoy na borey kaŋ na maagaaru daŋ boro fo ga te faasici Kur'aano ra. A ne da i mana naŋ mo, toɲɲante yaŋ no. Toɲɲante mo kulu sinda nangu kaŋ a ga koy kala ni ka jahannama. Wa koy guna Suratul Hujurat ra, araŋ ga gar, a mana to iri ma ne ga caw ga to a ga, cino go ga to, habiize yaŋ go no. Yaadin mo no borey muraadey ga ba, i ga ba fulanzama, iri mo da har ga go iri ga gumo. Irkoy ma araŋ beerandi, Irkoy ma araŋ no jina koyyaŋ, Irkoy ma araŋ batu nda nga batuyaŋ kubanta, Irkoy Taala ma araŋ beerandi, iri saabu araŋ se, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma albarka daŋ iri nda araŋ kulu aloomarey ra. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam.